kita bos. Es. Dulu orang duwe lahan nek total. Ayo, aduh kok betul sarung digotong betul coba aku betul. Sudah ngerti kali kontennya. Wah, tarik mas. Apa? Katanya galeh kan? Galeh apa? Sungai. Apa? Ayo. Nah bos, dibalik ini kaya mau bos. Semut.
Iya lah. Susah, masuk. Apa nih? Rasa bakar loh. Buatannya banyak sih. Dicoba aja main. Ini loh, sayur. Oke, dibalik. Balik ke balik. Apa kalau enggak? Dua jam ini dibalikin, habis itu diminta apa ya? Masang. Kata gue. Wis Mas. Kita ini bayaran. Pulang menit. Ada di situ. Jangan ngomong. Jangan di setoran banyak.